Ajena nabissai watakkalena ri tujunna bunge, upatajang memenni ko tujunna babangnge, makkadaka deng, yakko menre'ni ko babangnge, tamani ko babangnge, makkadaka deng, tega melo jolo tanre anu mamatai ga anu manasoga. Kita ndak vulgar, Bu, ya. Aja je nakkada masi nakkuaro. De makkometto iha, kalau perempuan yang tawarkan kepada suaminya, maka makkeda Nabitta, pintu suruga tega melo mutamai. Iko melo malomo dalleta, Bu, makkokero. Aja kita makeddi. Artinya supaya mabbarakkai akkututu linota. Karena ije tu sitongenna, pole kumatotu idi yasengnge rumah tangga yang sakinah, mawaddah warahmah, ko melo napabbarakka jama-jamata Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya ketika orang meninggal itu, Pak, maka terputuslah illa tsalatsa, kecuali tiga, termasuk waladun saleh. Waladun saleh di sini, Bu, bukan berarti anak kandung. Misal ko degaga anakna ye, apakah iya nange lapong to mate almarhum tette'i engkaga amal jariah ko degaga anakna tauwe? Biasa tu engka makkutana. Namo tu degaga anakta, Bu, tetteki tu riruntu amal jariah asal engka moto millau doangekki. Iyanatu gunana addeppu-deppungengnge napigau alena sahibul bait, napasiaddeppu-deppungeng teko sirekkoammengngi engka to millau doangengngi. Nasaba de je nerisseng makkeda ganna moga je pakkasuwiangnge tapake mangolo ko Puang Allah Ta'ala, Bu. Iyanatu gunana cado-cado ki ri laleng onrangnge yellau doangeng kasi lapong to mate. Makanya, kalau bukan anaknya itu, Bu, itu harus disebut namanya, makkeda gurutta. Yakko de nerisseng misalkan, tania anakna ye, degaga anakna, pekko carana itu harus disebut namanya. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, summa khususan ila ruh almarhum Umar, harus disebut namanya kalau bukan anaknya. Kalau anaknya naseng gurutta atau panritata, tanpa disebut namanya itu, Pak, otomatis massolo tu appalanna, dia melakukan sedekah, dia melakukan kebaikan, apapun yang dilakukan keluarganya, tetap tu riruntu appalangnge lapong to mate we. Itu maha adilnya Allah. Makkedami gurutta, makanja tu ko anak tomatoammu mupaccinrolangengngi aseng supaya mabbarakka itu passidekkae. Makkoro naseng gurutta. Makanya milikilah anak yang soleh, Bu. Saya mengutip kata-kata gurutta Ustaz Adi Hidayat mengatakan, jika engkau mempunyai lima anak, minimal ada satu yang dibanggakan oleh Allah. Namun siddimi, Pak, ko engka mai banggakan ku Puang Allah Ta'ala, jangan kita bangga ketika kita punya anak hanya prestasi dunia. Jangan kita bangga, Bu, ketika kita punya anak mattujuni jama-jamanna ri kamponna tauwe. Tidak ada salahnya macca anakta, tidak ada salahnya mattuju jama-jamanna ri kamponna tauwe. Tapi alangkah ruginya kita ketika kita menjelang sakaratul maut, namo nullena timpa-timpa Korangnge de' nulle, itulah suatu kegagalan orang tua. Makanya di kemudian hari nanti, Bu, ada anak yang soleh mencari orang tuanya di dalam surga. Napodangngi malaikat Jibril, "Jibril, kegi kasi lo indo'ku, kegi lo kasi ambo'ku, maccennena eppa sulapa suruga, de' mana gaga indo'ku sibawa ambo'ku." Makkeda Jibril, "Yakko de' gaga ko, berarti engka ko siwali ila hunaka, ada di sana." Ada hak prerogatif diberikan kepada penghuni surga ini, Pak. Lo celle-cellengi kasi tomatoanna. Dan ternyata de'pa naratte ri tujunna babanna naraka, engkani indo'na, ambo'na, ellonna mani cumpa ri tujunna naraka Sakar. Sampai-sampai anak yang soleh ini de' kasi nulle parrangngi, nabbokori ero nangnge babanna naraka, nappattama ri laleng surgana Puang Allah Ta'ala, tetti wae matanna. Tettina wae matanna, Pak, taggoccangngi, bergetarlah arasa'na Puang Allah Ta'ala. Makkedaki aga yaseng arasa'na Puang Allah Ta'ala, tafakkaru bil khalqi wa la tafakkaru bil khaliq. Pikirkan apa yang diciptakan Allah, jangan pikirkan di mana Allah berada. Allah bertanya kepada Jibril, walaupun Allah Maha Mengetahui, Pak. "Jibril, apakah gerangan ini magi nataggoccang arasakku?" Makkeda Jibril, "Ya Allah, ada anak yang soleh meneteskan air mata di dalam surga." "Jibril, kenapa dia menangis, Jibril? Surga saya ciptakan itu hanyalah kenikmatan, Surga saya ciptakan itu hanyalah kebahagiaan. Magi materre Jibril? Ya Allah, dia meneteskan kedua air matanya, nasaba de'gaga indo'na, ambo'na kasi ri laleng suruga. Makkeda Puang Allah Ta'ala, karena Allah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Jibril, sebelum engkau naik ke arasku, apakah ada titipan kepada anak yang saleh itu? Makkeda Jibril, Ibu, ya Allah, sebelum menreka ko arasata, makkedai iyaro anak yang saleh, penghuni surga ialah hambamu yang saleh. Ya Allah, Jibril sampaikan kepada Allah, memang kasi tomatokku mappatu-patu sampajanna, memang tomatokku kasi mappatu-patu puasana, memang tomatokku kasi mappatu-patu baca Quranna, tapi passabaranna wakkapala Quran, passabaranna wangimang, passabaranna wurusu agamana Puang Allah Ta'ala, passabaranna ri dua pajajiakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Bu, Jibril, sampaikan kepada anak yang saleh itu, suro gettengi limanna tomatoanna, massu pole ko narakaku, napatama ri surgana Puang Allah Ta'ala. Di sinilah kita bangga, Pak, ketika kita punya anak yang soleh yang dibanggakan oleh Allah. Kata makkukue, lebih hebat ni naseddikku jago mattiktok anakna ni gerakan salatna. Artinya apa, Pak? Itu TikTok sebenarnya, ko mei tilo ko agamai makanja sah, tapi ko mei tilo ko maja, maja tona tu. Saya sampaikan ini, Bu, walaupun sebenarnya bertentangan dengan ibu-ibu. Ero ko tallangi wajaju anakta, ina ji ero kasi malebbi-lebbi. Nasaba kapang anu tania malebbi tallangi, idi toto tomatoanna matu legattang assari monri. Iya, belikan baju yang menutupi aurat itu, sirekkoammengngi iya nange anak-anak'e dilindungi oleh Allah ketika pakaiannya terbuka itu, itu berbahaya sekali, Bu. Utamanya di paccarama. Biasa ka, Bu, oh, Ibu. Ibu. Biasa ka ko pole maccarama sibawa ustaz e. Lalo ka ko kota e. Kemana nih, sitamma lima? Artinya apa? Cappu maneng ero pakkesetta lerita madosaki. Artinya apa? Yakko meloki salama, tapattuju lokko agamae Puang Allah Ta'ala, agamana Puang Allah Ta'ala, supaya menjadikan investasi are assari monri. Karena anak nanti itu akan meminta pertanggungjawaban, menuntut orang tuanya juga ko tama neraka. De nengka napangajari ka tomatoakku, de nengka napagguru ka agama, de nengka nalena matotti ka lokko e. Sijangka mani, Pak, si satu langkah lagi masuk surga, maka legatta si tomatoanna tama neraka. Artinya apa? Tennapodo mana ledidik lokko agamana Puang Allah Ta'ala, sirekkoammengngi napabbarakka akkatuo linota Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya, apa bakal kita persiapkan sebelum kita meninggal? Kata Nabi, ialah birrul walidain. Engka laloki mappedeceng ri dua pajajiatta. Keperjanga dampak, Bu. Saya 10 bersaudara, Bu, peternakan manusia. 10 ka massu-massu, Pak, tapi beberapa 6 bulan yang lalu adik saya meninggal, sisa sembilan. Saya sering sampaikan kepada saudara saya, yakko marajing-rajing akkatuo linomu, Ndi, marajing-rajing akkatuo linomu, Deng, minta doa kepada orang tua kita. Karena Syekh Muhammad Rajabdi dari Suriah pernah mengatakan, doa orang tua itu jauh lebih mustajab daripada doa ulama kepada umatnya. Engka tau, Bu, doa massarang-sarang. Jadi, saya pernah sampaikan di sekitar sini, saya hanya mengulang kembali. Engka tau massarang-sarang, Bu, yasengnge Hosan, doa massarang-sarang. Yennangnge Hosan, Pak e, 60 taung umuru'na, de nabbene, passabaranna dia merawat ibunya yang sedang sakit di dalam rumah. Itu kesuffrimanya. Engka to anrinna nangnge, Bu, mattuju jama-jamanna ri kampungna tauwe. Purana Idul Adha, seperti beberapa hari yang lalu, engka lisu lo kampongnge. Napodangngi silessurenna, Pak, makkeda, "Tabe, Deng, kedatangan saya di sini ada dua hal. Pertama, saya datang di sini untuk menjenguk saudara saya, ialah engkau La Hosan." Nakaddaoi silessurenna, Pak. Leppa namo akkaddaongnge, napodassi kasi silessurenna. Tabe silessureng, kedua, kedatangan saya di sini melona male indo. Macella tappana Hosan, Pak. Makkeda Hosan, magi je namelo ko male indo, na ulle mompa mpogau, ulle mompa mpiara, ulle mompa mpanrewi. Magi nameloko malai?" Makkedai anrinna Bu Hausan, "Tabe deng, metta ladde'ni ko naseng mupiarai, lelakku si naseng piarai." Masya Allah, Pak, nassilagai tomatoanna, iye mau yangkalinga ko kamponna te nassilagai mi waramparanna tomatoanna. Ini yang banyak kejadian. Makkeda Hausan, Bu, "Tabe ndi, ala manemmui agaga maddekke ko bolae, ala manemmui surat tanae, surat galungnge, otoe, motoro'e, bahkan iye bolae ala manemmui, tapi siddi bawang aja malai, aja lalo kasi malai ero ilaleng kamara iya ibu kita. Iyanaro kasi naseng umelo ladde wala." Makkedai anrinna Hausan, Bu, "Sangadi mate ka naseng de walai nasaba iya nawakkattai." Apalagi madeceng-deceng anrinna, Pak. Itu biasa ko madeceng itu mampu segala-galanya. Jadi ero nange tidak ada penyelesaian, Bu, dibawa ke pengadilan. Ero pengadilannya biasanya harta gono gini, harta bawaan, magi nassilagai iya tomatoanna. Makkeda hakimnya, Bu, "Hausan, yang bisa memutuskan perkara ini ialah ibumu, datangkan ibumu." Makkeda nange hakimnya, "Pekko carana kupokangka nangka kasi indokku malasa ko tujunna kabarae?" Makkeda hakimnya, "Bu, pura deni naselesai persoalan ko dempakangka indokmu. Lo kasi male dua massura-sura, Pak, lo male indokna nepai napatama ilaleng ri tujunna pengadilangnge. Nengngerangi wettunna biccu de'ga pakkullenna, lepa to ko indokna sisulle mepai." Napatudang-tudangi ko yolona hakimnya. Makkeda hakimnya, "Wahai ibu, hari ini anakmu ini memperebutkan kamu. Yang manakah kau pilih, anak pertama atau anak kedua? Tega mulebbireng yennangnge anakmu, anak pertama ega, anak kedua ega?" Apa jawaban ibunya ini, ibu kandungnya? "Wahai hakim, aja lalo naseng mupakkoling itu pakkutanamu. Aja lalo naseng mupakkoling itu pakkutanamu. Bagaimana saya mau memilih? Saya mempunyai dua mata. Mata kanan saya ini milik anak pertama saya, mata kiri saya ini milik anak kedua saya, dan semuanya lahir di dalam perut saya." Maka menangislah beberapa hakim, Pak. Pakale anrinna Hausan karena dia muda di dalam hukum itu mampu merawat ibunya. Terri ladde inangnge Hausan. Makkeda nangnge hakimnya, "Hausan, sikoloni naseng terri nakko moja ro naseng anrimu monro." "Wahai hakim, umur saya umur 60 tahun, de kasi uwabbene, nasaba kurawa inaseng indokku, kurawa indokku. Ibu saya masih hidup, diambil sama adik saya di perantauan, dia mendoakan saya, saya tetap mendapat ridhonya Allah. Namun akan tetapi, esso wenni tuli napitangnga suruga Puang Allah Ta'ala, iya makkukku dena wita suruga, nasaba nalani kasi anriku." Apa yang saya mau sampaikan di tempat ini, Bu? Ko to mompi kasi tomatoatta, loki celle-cellengi dapuranna. Hari nahar kemarin, hari tasyrik kemarin, waktu anre, makanja ammani anreta siba lakketta, idi bapak e makanja ammani anreta siba beneta, engka tomatoatta koro tabbero-bero demi Allah mabusuki. Mabusuki. Makkeda gurutta Kiai Haji Abdul Malik Kalibelawa, nigi-nigi tau nappanyameng-nyamengi tomatoanna, maka le panyameng-nyameng toma tu ko anakna. Na nigi-nigi tau panrasa-rasa tomatoanna, maka le panrasa-rasa toma tu ko anakna. Ustaz, mabela tomatoakku lo massompa tatalipongi, jangan menyiksa dia dengan kerinduan, Bu. Sakkato anak-anak makurang ajar, Pak, ko mattalipongi tomatoanna naseng si millau doi. Tomatoa naseng nappa mo yale pangelli burasa millau si doi, tania tu kasi doi nillau, podanni ko idi. Ningngerangngi, Pak, wettunna de'ga pakkulletta maddenge-dengeki ri tujunna paling-palinna wettutta biccu. Ningngerangngi wettunna de'ga pakkulletta, Bu, mangnganga-ngangaki natimpu. Ningngerangngi wettunna de'ga pakkulletta, Bu, liuki ri tujunna poppanna indo'ta, nappa nasapu-sapu ulutta. Nasaba yakko de'ni gaga tomatoa itu, Bu. Wajajunna tu matu ko de'ni gaga itu mate tomatoanna, ko tomodani laoki timpa-timpa lamarinna. Yakko de'ni gaga tomatoa, Pak, onrang tinrona tu kasi yase ko boleh ko tomodani laoki kasi sapu-sapui. Yakko de'ni gaga tomatoa, tempat sujudnya di atas rumah itu mampu mengobati rindu kita kepada orang tua kita, sebab sujud terakhirnya orang tua itu, Bu, nigani lao doangang. Moto kasi mala wajenne boro, uttuna boro, alinrona massempajang. Tania alena nilodangeng, pabbarakkai sininna jama-jamanna anakku. Makkutanai anakna Pangulutta Umar, Bu, yasengnge Ibnu Umar. Wahai Rasulullah, bagaimana wajah Allah kalau dia senyum? Bagaimana wajah Allah kalau dia gembira? Aga pappebalinna Nabitta, Bu? Wahai Ibnu Umar, jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia senyum. Jangan engkau tanyakan bagaimana wajah Allah kalau dia gembira. Itabawani indo'mu ko micawa-cawa cabberu ko yolomu. Itabawani ambo'mu ko mario ko yolomu nasapu-sapu ulummu. Makko siseng tu Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta akkalabarakanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, Pak, ri laleng Quran malebbina. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aja lalo gaga musumpa sangadinna iya, engka lalo ko mappideceng ri dua pajajiammu. Kada tu, Pak, maderri de namelo mattuju jama-jamatta, ternyata mabusuki ko tomatoatta. Kada tu, Bu, maderri mabbali-bali anana'e, ternyata nakkamalakengi nenena. Makkeda Nabitta, iyaro suruga allaleng 500 taung yemmo banna suruga, e sahabatku, tapi to madoraka ri dua pajajianna, namo banna suruga de toni maui, apalagi tama suruga. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Taparjanga dan Bapak, kemana bicaraku tak salah, itu datangnya dari pribadi saya sendiri. Kalaupun ada benarnya itu, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa, Ustaz. Bima. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada dua hal yang saya mau sampaikan. Pertama, kemana kasi atassalanna iya alena tomatoatta almarhum Umar. Mungkin selama hidupnya pura kasi tappasala carana mabberekkada, natassikka atitta, kalaloki kasi maddampengi, nasaba de tu gaga tau passukku pada engka maneng kekurangatta. Makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim. Yang kedua, engka maneng kasi inranna nallupai pajai, biccu togi, battoa togi, sampaikan kepada ahli warisnya. Nasaba mage, suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melo massempajangi umma'na, gora sahabat makkeda, "E surona Puang Allah Ta'ala, itu to melo tassempajangi to nakaleo inrang." Iyaro Nabitta soroi, nappa napoda sahabat makkeda, "Iko na massempajangi." Yang ketiga, kepada keluarga yang ditinggalkan, ada buku saya pernah baca, Bu, bukunya Doktor Kiai Amrullah Amri, gurutta pole Juppandang. Kalau mau ki lihat keluargata ini tenang, bahagia di alam barzakh, kalaloki siama ama atau ke saudaranya itu, ajaki kasi nang kasi pekka-pekka, harta yang ditinggalkan itu tapakanjaki anunna, serekkuammengngi, ya, dengi kasi manyameng ni labakna, manyameng ni tinrona kasi iya lapong to mate. Maka dari itu, melalui kesempatan ini, saya juga memohon maaf yang sedalam-dalamnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Mari kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير النجاة وخير الصحة وخير المسألة يا ذا الجلال والإكرام. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنج المؤمنين في صاحب البيت. اللهم أنج المؤمنين في المرحوم عمر في دخل الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Demikian yang sempat saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.